Экстремизман бехке вина ГӀалгӀайчуьра виъ студент чохь буьтуш кхин а 15 ден хан дӀаяьхьна Мисаран Ӏедало. Байначу беттан 9-чохь кегийрхошна бехкаш дехкира, цара экстремизм, шпионаж лелийна, иштта церан ДАИШ-ца уьйраш хилла аьлла. Оццу беттан 29-чохь студентийн гергарчара хаам бира, ехха кхайкхийна мацалла хьегарна церан могушаллин эшам хилла аьлла. Цул тӀаьхьа Къахьирерчу набахтин дарбан хӀусаме охьабаьхкинера уьш. Шаьш маьрша дахар тӀедожош цара кхайкхийначу мацалло пайда ца бина аьлла лецначийн гергарчара. Стохка аьхка Мисарахь дӀалецира гӀалгӀайн пхи студент. Виъ набахтехь хилар къаьстина, пхоьалгӀачун Дугиев Хизран кхолламах информаци яц хӀинца а. «Воскресший Эртугрул» туркойн кино чохь шен кӀанта Адам дакъалацарх комментари йитина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дӀахьедарца, Ӏаламат доккхачу жоьпаллица тӀеэцна хилла цо роль ловзор. Суна дика бевза и кино яьккхинарш, цу чуьра актёрш. Туркойчохь цхьаьнакхеттера со цаьрца, Нохчийчохь хьошалла а дина ас царна. Дуккха баркалла ала лаьа суна Боздаг Мехметна дика болх цо барна. Оцу фильмо муьлххачу пачхьалкхерчу кегийрхошна гойту шен даймахках жоьпалла хӀоранна а тӀехь дуйла, яздина Кадыровс социал машанехь. Карладоккху, хьалхо оцу кинох вистхуьлуш Кадыровс аьллера, истори дика ю, амма фильм ша ледар ю аьлла. История хорошая, а фильм никакой, в моём понимании. Соьлжа-ГӀалин Заводской кӀоштан кхелахочо Дауркин Игора шен сий, белхан репутаци Ӏалашъярхьама латкъам бина кхеле «Клерк» интернет-хьостана. 10 миллион сом тӀедожийна цо царна. Кхелахочунна ца тайнар ду, Нохчийчоьнан бахархошна 9 миллиард сом декхар дуьтуш ша сацам бина аьлла зорбанашкахь яьржина артиклаш. «Клерк» гӀирсана динчу арз тӀехь Дауркина билгалдоккху, хаамийн гӀирсаша зорбане яьхначу артиклаш тӀехь харц информаци яржийна ца Ӏаш, дуккхаъчу бахархошна моттийтина кхелахочун вердикт кхиболу нах юьхьарэца марздеш санна ду аьлла. Карладоккху, Соьлжа-ГӀаларчу Заводской кӀоштан кхело бахархоша газах тӀехьарчийна 9 миллиард сом декхар дӀадойуш бина сацам юхабаьккхира республикан лакхарчу кхело. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.